Tinikai ani bwsai muya helebo wathui muya bai chakmano bosokma tongo takhai muya helogui tongo ha kwtui muya tini tohan bai songna hinui tongo desi tok bai muya ha kwtui songmani nai tongdi paiyasak choyaui nai tongdi takhai o diboro muya helepmani sunai takhai besi no tui sujinai komo haike songnai tohan bai muya no abo haike songmaya tabukhe baksa songnai baksa rugui narangnai aboni gunui korao khai tongo baksa takari kotor ni khai abo khai songnai yang o sospen o khaijak abo khai wngkha naita andro sanai wngkha hiri kormo mangsi bosogo kormo pura half bising wngkha na abo patla khe helegoi bosok joto kormo mano amo khai khana chanai andro rok chajaknai bodol rok chajaknai saimanya ko di borok khai mosideng khlaimani abo baino kholok bisinai tai tohan bai muya no songma pore komo mui fry sai tongmani mui fry no khai baja khlainai kisa mui fry kwchak jak mosak si sai ko khai motha kwbangma mo hai tohan bai muya no songna bagui mosla ready khlai tongo tini khai ang songliya chwla rok no songlai sinai piyas botao hamya mamang o hamya no tumar hanike tohan kwrak paikha jak songna sinikhe hangfru phunukgano muya hamokhai tohan bai songnai thok chawi hokor long wngwi tongha tohan bai muya khai rugui khipa takhai piyas rwi sinai mosla rok ready mamang mosla ready kha mosla bai piyas no kwchangni rwo tabokhai jira khiklainai aboni pore khai swtui rwkha takhai kolbu kha norok bodam mwtui hai songbai mui fry saiba twtui wngkha tei kisa tongsuo khiklaina khai phunuk manliya yang kam pailiani bagui muya to munjak se hingkhai ba
Elok thiklainai ta muntui ko rukjak ni kisa kwkham kwkham ko thiklai rekha Pisau थाङो फैसा गलफुरनावबो थांजायोमोन आरो हा मैया फैदों Iko takai pisang kongoi tabo khai tui rekha hote ha bari rene kutu jeng nakha tabu he kutu jeng ko tui kare pung tu tui ne ba tabo khasini moi already kutu tongkha tai sera po tongkha kari nai som chala hinai ubo jol jagai ama tati sadi hinai tisal dia iko moi kutu tongkha na to pokroye butui to narang nai no kisaram puru hingkai kari nai ta butui to no butui bego sana na umle desi tok hingkai butui thogo besi pia desi tok bai songa ka moyao mangsi joto ros thangbayo tohan thogyang thango ikke ani moi already ngpai rekha koloi phunuknai kisa iko butui musung na rakha desi tohan ni bagoi butui kisa na rakha isana ni butui kisa na rakha ikke ngai tini ni baga ni blog oron no muthak sinai